أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا إلى صراطك المستقيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Ya, halaman 30. Faslun. Dua baris dari atas. Ya. Faslun, ini satu pasal pada menyatakan syarat sah ikut makmum akan imam. Jadi ini umumnya urang ta baimam-imaman ada syaratnya ta? Ya kah, ada syaratnya. Syaratnya mang kaya apa kena tah? Kemudian daripada diperoleh sifat yang disyaratkan pada imam. Bermula syarat sah ikut makmum akan imam itu tujuh perkara. Amun kada dalam tujuh nini, ya kah, kada sah maumpati imam nitu. Ya kah, jadi kada sah ya sembahyangnya. Pertama, jangan terdahulu tumit makmum kepada pihak kiblat daripada tumit imam jika sembahyang berdiri. Jadi syaratnya makmum itu jangan terdahulu, termaju, terdepan daripada imam lah, karena makmum itu urang lang maumpat, nya mau pang umpat tu badahulu, kada mau, urang lang umpat tu pasti badudi, kecuali tukang beca. Bah, kena ngalih. Mun tukang beca lang umpat di mana? Di muka, si supirnya di mana? Di belakangnya, ada istisna ya lo. Nah, jadi sidin si makmum itu harus di terkemudian, terkemudian, ya kan, daripada imam. Jangan terdahulu tumit makmum kepada pihak kiblat. Nah, maitungnya maju, termaju tu di mana maitungnya? Di tumit. Di tumit nih, tumit nih lah, ini tumit lah. Di sini tumit. Nah, ini ngarannya napa nih? Ini napa nih? Ibu jari lah ngarannya nih. Maitungnya di sini nah. Amun masalah parut kada papa. Amba parut ta apa? Pun makmum tamaju, burung garuda, taganal parut kada dada. Kada jadi masalah. Inya pernya urang nih lah baparakan kaya itu nah. Si makmumnya parutnya napa? Parutnya embang ngaran lamak banar, tapi tumitnya ta apa? Taundur itu kada papa. Walaupun apanya nih, jari-jarinya ini ta apa? Tamajunya bisa aja urang panjang banar bisi napa nih? Bisi batis ini panjang banar. Ya kah, pokoknya tumitnya ini nah, tumit makmumnya harus mundur walaupun ininya maju. Ya kah, walaupun ini maju. Atau parutnya ta apa? Taka maju. Atau idung makmum ta apa? Nya muda Petruk tuh idung apa nih? Kada jadi masalah tuh, tumit nang penting tuh, tumit. Nah, tumit di sidin. Inya bisa aja urang sumbahyang tuh kena kaya ini, handak beimaman, sakalinya beulah kamar. Beulah kamar nitu halus banar. Maklum pernya urang beulah kadak nitu gin untung banar bisi. Ya kah? Lalu urang pernya dua laki bini kah pernya tah? Sumbahyang asal ada tamundur ja dikit dulu tah. Dahulu tah. Nah, asal ada mundur ja tumitnya tah. Nah, sidin. Pada pihak kiblat. ya kan, daripada tumit imam. Jika sembahyang berdiri, amun urang sembahyang badiri, nang dihitung napa? Tumit lah. Jangan ini nah, ini jangan ini nah. Ini bisa aja bahu ini taduhulu siapa? Ngaran nang si makmum lebar, bisa aja. Tumit nang dihitung. Tumit lah. Nah, dan apa tadi? Jika sembahyang berdiri dan jangan terdahulu pinggang. Nah, amunnya napa nih? Pinggang makmum daripada pinggang napa? Imam. Nah, imam jika ada sembahyang baduduk. Jadi amun sembahyang baduduk hitungannya mana pulang? Pinggang. Pinggangnya harus si makmum di belakang. Pinggang lah. Jangan panggang. Imam jika ada ia sembahyang berduduk. Dan jangan terdahulu lembung. Nah, lembung pulang jika lembung makmum daripada lembung imam jika ada ia sembahyang berbaring. Jadi mun urang sembahyang sama-sama napa nih? Selama sesama berabah nih. Nah, nang dihitung napa? Lembungnya. Lembung nang dihitung. Batis mungkin aja ada nang tapanjang atau ada nang tahandap, ya kan, kada jadi masalah nih. Jadi bisa aja ngarannya tumit si makmum tamaju daripada siapa? Si imam. Nya modelnya kayak itu, itulah. Di situ napanya nih? Anunya, jadi kan urang sembahyang ini batis ya kalo, ini kepala. Jadi kan sembahyang kayak itu nih. Sembahyang kayak itu. Mungkin aja makmum ini batisnya apa? Tamaju, tapi lembung kan apa? Berarti ya kah? Lembung tuh pang nang dihitung. Nah, lembung nang dihitungnya ham, ingatakan tiga ta. Ada kita ni ingatnya paling sebuting aja tumit, ya tumit. Amun sembahyang itu badiri. Amunnya baduduk napa tadi? Hah? Pinggang. Amunnya barabah, lembung, ya kah? Mun batiharap, ya ada pang. Nitu Ka'bahnya di dalam mana lah. Jika ada ia sembahyang, napa lagi, berbaring. Tetapi, oh, jika bersamaan tumit makmum dengan tumit imam, sahlah sembahyangnya. Sahlah, iya, jadi urang rancak kadang-kadang kan syaratnya harus kayak itu aja kalo lah. Jadi makanya rancak kadang munnya urang nih, anu, imamnya nih batal, imamnya kada mesti harus menangi ke mana, ke pasajadahan itu pang limbahnya gini kalo. Nah, anu, imam batal, imam batal, kita mengganti, sekalinya imam di situ nih semeter setengah menangi. Kada mesti kayak itu pang. Ini kita bakawan kalo di higa, limbah kita jadi imam kayak ini gin sudah jadi sudah. Posisi kita lebih ham daripada siapa? Makmum nang lainnya ta. Engka itu ta ya kalo. Mbah, kenapa jadi berdiri? Nampaiakan baju anyar. Wah. Mana? Jadi urang mangganti imam tu sedikit gin jadi sudah. Ya kalo? Sedikit gin ja jadi sudah. Amun sama lalu pang tumit ya tumit napa? Sama membunya kalo ba apa nih? Belepa di sini sama. Batis makmum ini lah. Ya kah? Belepa di sini sama nih. Perannya tah jadi aja kah? Jadi ja, soh aja sudah. Soh aja. Namun taundur am itu kada kah? Kada kawa. Ya kah? Nah, sohlah sembahyang makmum, tetapi makruh kaitu jar. Nang rata nitu makruh nitu. Ya kah? Oh, makruh sembahyang ni anu lah. Makruh sembahyang ni jadi masalah besar. Sayang amun sembahyang kada bapahala. Dan tiada diperolehnya fadilat berjamaah. Urang ni tahunya kaya ini ja nah, ya kalo? Salatul jamaah afdalu min salatil fadzi bi sab'in wa isyrina darajah. Sumbahyang berjamaah itu lebih afdal daripada sumbahyang sendirian 27 derajat amun memenuhi syarat. Amun tagawi lang makruh kada kawa 27 tu kada dapat. Malah ada nang mamadahkan mungkin amunnya sebuting jadi 26 aja. Amun dua buting tagawi makruh 25 aja dapatnya. Tapi ada lah memadahkan dasar hilang 27-nya lalu hilang. 27. Kan kita mun kada bagajih, ngalih jua, ya kah? Kan ngalih jua, kurang gin sedikit gajih kadang-kadang urang napa? Komplain kah ngarannya napa? Ya kah? Jika ada ia sembahyang, menteri. Tetapi makruh, tetapi makruh dan tidak diperolehnya fadilat berjamaah nitu. Nah, bis. Dan disunatkan bagi makmum yang laki-laki berdiri terkebelakang sedikit daripada imamnya karena menyatakan martabat imamnya. Nah, pulang nih kayak ini nah. Ini mun urang sumbahyang. Sumbahyang badaduaan aja nah. Sumbahyang badaduaan. Si makmum nitu mundur, tapi mundurnya jangan banyak, dikit ja mundurnya. Ya kah? Mundurnya kena, kaya apa yo? Contohan dikit lah. Kaya, saya bilang muka nah. Tahu maju kah? Umbak lah, tampulu kah? Bini di rumah melihati. Itu mah. Ikam jadi imam kali. Ke situ nah. Sini dulu dikit. Sini, sini dulu nah. Ya kah? Nih kita beduaan jangan sumbahyang nang kaya ini atau di sini jangan nang kaya itu nah. Kaya ini ja. Halo. Jadi kaya ini ja nah. Ya kah? Nang kaya ini nang bujur. Ini kadang-kadang kita nih, ini model apa tuh? Model sasegan kan itu. Kadang-kadang di sini nah. Kajauhan ini. Sini ja nah. Nah, dikit aja. Inya ulun bisa mendangar, mendangar urang tuh dasar bujur mendangar tahu ulun. Sabar dulu kita. Sini aja ikam. Anu, mendangar tuh kaya ini. Dan muar banar nya ujar sumbahyang di Jawa nini nya ujar. Jar urang tuh. Kanapa jar? Amunnya sumbahyang nya jar badaduaan parak banar nya ujar. Kadang-kadang unda ni sumbahyang sorongan kaya itu, ada lang datang parak banar kaya itu jar. Jadi waktu salam model lang tasampuk nitu jar. Nitu lang dan kada katuju lalu sumbahyang di Jawa ni jar. Bujur urang nitu. Bujur urang, kita lang salah. Kita lang salah ya lah. Situ aja kan leh. Sini jedok dulu. Nah. Ini mic-nya nah. Nah, kaya itu sidin. Iya jurang iya tuh deh. Iya, menyalahkan urang padahal bujur napa? Bujur urang. Ada kita nih cok jauh kaya itu. Jangan sih parak-parak aja. Ya kah? Maka urang tuh ndumur barunya mun unda salam nyo jar, rasa mau tasampuk nitu ka higa jar. Nang kaya itu dasar nang kaya itu. Sedikit daripada imamnya. Kenapa jadi imamnya itu harus dikemukakan? Karena menyatakan martabat imamnya. Imam kan urang nang di depan, ya harus di depan. Syahdan. Syahdan. Sunat bagi seorang makmum yang laki-laki jika ada ia kanak-kanak sekalipun. Urang aneh, bahwa berdiri ia pada pihak kanan imamnya serta terundur sedikit nah gitu nah. Jadi munnya beimaman bedua aja nih, beduaan aja nah. Iya tadi kaya itu nah. Sudah jua pang tadi lah. Sudah kaya itu nah, mundur sedikit, andaknya sebelah kanan, jangan di mana? Jangan di belakang, andak kaya itu nah. Nah, kaya itu tah. Ya kah? Nah, kaya itu caranya sidin. Sedikit, sedikit. Ya kah? Sedikit banar kaya itu tah. Dulu aku belajar di sekolahan lawan guru, guru Jarkasi sidin. Guru Jarkasi, guru tuha tin di Kampung Melayu tah. Sidin mun ada kalimat kaya itu betekan kaya itu sidin. Jadi sidin qalilan sidin. Napa maknanya nang qalilan jar? Ya kah? Jadi nang lain nih qalilan tuh sedikit guru ai jar. Salah kaya itu sidin. Nah, ada ulun nih tahu sudah sidin kaya itu. Jadi qalilan. Napa maknanya jurang? Ah, sedikit banar jurang. Bah, di mana kah tahun ini jar. Di mana kah tahun ini? Bahwa berdiri iya mana tadi? Anu, nah, andaknya pada pihak kanan imamnya, maandak di kanan. Nah, ini pentingnya sekolah. Ya kah, tahu nang mana kanan, nang mana kiri. Ulun bisa umpat diambili urang bemobil. Ke mana jar urang, ke kanan, ke kirinya belok. Limbahnya ke kiri jar urang, ke kanan belok tiga empat kali kaya itu. Iya kah? Kada ingat lagi waktu bebaris bahari nih jar. Bebaris. Ama eh. Nasib. Serta terundur, serta terundur sedikit. Napa sedikit ya? Sedikit mundurnya. Dari karena jika berdiri makmum yang seorang di belakang imam atau di kirinya, niscaya adalah ia makruh, sidin. Amunnya teh kaya itu nah sumbahyangnya nah. Makruh. Atau kaya itu, lang bujur di kanan, dikit-dikit ja pulang kaya itu. Ha, kaya itu tah. Ya kah? Niscaya adalah ia makruh. Lagi meluputkan padilat berjamaah. Maka jika datang pula seorang makmum yang lain, maka sunat ia berdiri pada pihak kiri imamnya. Nah, seikung pulang lagi nih. Siapa nih? Siapa kalang kita suruh kah? Siapa lagi? Maju, maju, ikam. Maju, maju. Waduh. Aja bir ya. Nah, aduh. Baapaan? Maju, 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 diri, diri. Nah, ini ikam jadi imam nah. Ikam, ikam, ikam. Situ-situ kali nah. Nah, sudah kaya itu. Nah, anu, ikam beduaan kalo ke sana lah. Nah, di mana tuh? Nah, di situ kalo lah. Nah, kaya itu kalo lah. Ayo, Fatihah kah? Nah, limbah itu, nah, limbah itu ulun datang. Nah, datang di mana andak posisi ulun nih? Nah, di sini maandak kena. Nah, udah sampai maju mundur. Iya kah? Nah, jadi ulun di sini. Nah, ini maju dikit. Nah, di sini. Ini di tengah kok. Tengah kosong, kaya itu caranya urang ngatur. Nah, kaya itu nah. Nah, limbah mang kaya ini, ya kah? Wa imma nini lang maju, set. Ya kah? Nah, sudah kalo maju. Ini kosong kalo nih, sedikit sorong kita nah. Nah, di tengah-tengah sedikit, sedikit sorong. Lah, jangan kaya ini. Ini gitu deh. Di sini kalo lah. Limbah ini maju, nah jako. Nah, salah kaya ini tak. Ya kah? Supaya banyak napa jar? Menganan kada, kada seimbang itu. Jukung aja ini terbalik gitu. Jangan kaya itu. Jadi kaya itu. Nah, lah. Ya kalo. Lagi sekali, lagi sekali, lagi sekali, lagi sekali. Gitu kalo. Nah, mbah itu nah jako. Ayo. Nah. Ih, lanji banar. Duduk lagi, duduk dulu, dulu juga. Nah, jadi sini, jadi kaya itu caranya tah, kaya itu caranya tah. Ini ada lang memadahakan, lang di sebelah kiri napa? Lang bageser, lang ini bediam aja kada, itu kada seimbang, itu kada seimbang. Kaya itu nah. Nah, di tengah kaya itu nah. Nah, kaya itu tah. Malah ini kada urang di dalamnya, mana? Mana lagi? Mana tadi lah? Mundur sedikit daripada imamnya jika sudah takbiratul ihram itu kah? Maka sunat ia berdiri pada pihak kiri imamnya serta terundur sedikit daripada imamnya jika sudah takbiratul ihram. Jadi limbah takbiratul ihram lo, Allahu Akbar. Nah, mbah itu napa? Mundur. Amunnya mundur berarti sama kada posisinya. Cuman di tengah-tengah napa? Kosong. Kemudian kedua-duanya merapat. Gitu, merapat. Maka sunat ia berdiri pada pihak kiri imam serta terundur sedikit daripada imamnya. Jika sudah takbiratul ihram, makmum yang di kiri itu. Hendaklah tuh, hendaklah nih, musia salah ulun lah. Bedulu keterangan. Limbahnya mundur, maka hendaklah maju imamnya ke hadapan, ya kah? Atau undur kedua makmum itu ke Ke belakang. Napa nih? Jadi wa imma imamnya napa? Maju, cuman dilihat imam kada kawa maju lagi sudah. Inya sudah parak banar lawan apa sudah? Lawan dinding, makmumnya aja lang napa? Ya kah? Atau makmum sudah kada kawa lagi napa? Mundur karena sudah sampai di parak banar lawan dinding, imamnya aja lang napa? Jangan di imam, napa nyawa sing munduran jar. Jadi ja makmum lihati pang nah jar. Nah, di sini wa imma, wa imma tadi. Ada kalanya imamnya maju, wa imma makmumnya mundur. Tuh makmumnya mundur. Jangan wa imma imamnya lang maju, wa imma makmumnya lang maju. Neto. Ke belakang mana makmum tadi? Hendaklah maju imamnya ke hadapan atau mundur kedua makmum itu ke belakang pada ketika berdiri, maka yaitulah yang terafdal. Lang bagus lang mana? Imam kah maju, makmum kah yang mundur? Makmum yang mundur, makmum lang bakalah. Imam ya kah? Imam lang bakalah, salah nih tuh. Habis. Adapun jika undur makmum yang di kanan terdahulu daripada takbiratul ihram, makmum yang di kiri, ini lang di kiri datang, inya baandak sebelah kiri, baluman takbiratul ihram, lang di belakang napa? Lang di sebelah napa? Sebelah kanan mundur. Nah, ini kan aturnya kena kalau dulu lo. Takbiratul ihram makan dulu yang sebelah napa nih? Yang sebelah kiri. Dan jika mundur makmum yang di kanan terdahulu daripada takbiratul ihram makmum yang di kiri, atau tiada mundur keduanya, atau mundur ia lain daripada ketika berdiri, maka yaitu makruh. Jadi lang kanan badahuluan itu napa? Itu makruh sidin, ya kah? Atau mundurnya waktu ruku mundur, atau waktu sujud napa? Mundur, ya kah? Kebala lalu. Itu hukumnya makruh. Nitu bakesot ngarannya nitu. Maka yaitu makruh. Lagi luputlah dengan dia fadilat berjamaah, hilang. Untung jua amunnya nang sabuting aja hilang, musia pendapat nang mamadakan dasar 27-nya lalu hilang. Baba nah kita bagawi kada baupah ngarannya. Dan jika hadir dua orang laki-laki, nah, mun langsung pang hadir dua laki-laki, maka hendaklah keduanya berdiri bersaf di belakang. Nah, mun kaya itu langsung, nah, gitu lah. Nah, dirian. Gum, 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 gum. Gitu kah. Nah, ini kita berdua sini lah. Napa? Komat kah? Kalau ya komat. Nah, amun nang sudah langsung berdua, kita langsung aja di tangah-tangah kaya itu. Kada usah ikam situ kena lah. Aku di sini jar. Kitab manakah nitu? Ya kan, jadi langsung aja berdua di tangah-tangah kaya itu. Nah, munnya langsung datang baimbah, ya kah? Duduk. Ya kah? Mana lagi? Adapun jika, dan demikian lagi apabila hadir, lain lah. Adapun jika undur makmum yang di kanan terdahulu, sudah tadi lah, maka itu makruh lagi, luputlah dengan dia fadilat berjamaah. Dan jika hadir dua orang laki-laki, maka hendaklah keduanya berdiri bersaf di belakang imam langsung. Jadi dua-duanya pas di belakang imam, ya kan? Pas artinya apa tak? Separuh, separuh, ya kah? Dan demikian lagi apabila hadir seorang perempuan. Nah, bebinian hadir. Atau lebih hendaklah berdiri di belakang imam. Nah, mun bebinian pang jangan nang kaya itu. Parak banar lawan imam. Ya kah? Jadi imam, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Bingung lah mana nah ya. Jangan, ini langsung aja di Di belakang, langsung aja di belakang, jangan nang kaya tadi, belain artinya lelaki bebinian dengan napa, bebinian dengan lelakian, ya kah? Dan demikian lagi apabila hadir seorang perempuan. Nah, munnya kita ini orang anyar kawin, lalu sembahyangan, di mana andak kah? Jangan di higa. Jangan di higa. Mbah langsung aja di mana? Di belakang. Apabila hadir seorang perempuan atau lebih, hendaklah ia berdiri di belakang imam. Dan jika hadir seorang laki-laki dan seorang perempuan, ini bisa aja kayak ini, abahnya jadi imam, bininya seikung, anaknya seikung nang lelakian, memang kaya apa? Dan jika hadir seorang laki-laki dan seorang perempuan, maka hendaklah berdiri laki-laki itu di kanan jua tetap, model nang kaya tadi lah, di kanan imam, dan berdiri perempuan itu di belakang laki, nah, kada di belakang imam, kada di belakang imam, jadi kaya itu nah, diri, diri, diri. Ya kah? Nah, siapa nang jadi biniannya ya? Hah? Aja nah, barang aja nah. Nih lelakian. Nih aku biniannya. Nah, jadi ini tetap aja kaya itu nah, ya lah. Nah, aku nih di mana? Di sini kah kada? Di belakang ini nah. Di belakang lang ikam nih. Oh. Nah, di belakang kaya itu caranya jar ham. Baris berbaris gin ada aturan di belakang laki-laki kaya itu ta. Nah, jangan di sini. Atau asal-asalan kaya itu nah, ya kah? Nah, kaya itu duduk pulang. Ya kah? Maka hendaklah berdiri laki-laki itu di kanan imam tadi. Itu juga kah? Di belakang imamnya dan berdiri seorang perempuan di belakang laki-laki. Berdiri perempuan itu di belakang napa? Laki-laki. Jadi artinya di sebelah kanan. Kalau ngarannya daripada imam si bini-bini itu ya cuman di belakang si makmum. Dan jika hadir dua orang laki-laki dan seorang perempuan pulang. Nah, mang kaya apa ini? Perempuan atau khunsa atau bancir, maka hendaklah berdiri dua orang laki-laki itu di belakang siapa? Imam. Ya kalo? Jangan nang sikung di kanan, sikung di mana? Langsung aja bebaris mang kaya nang anu langsung. Dan berdiri seorang perempuan tadi di mana? Pulang. Ada nang munnya beduaan kan di belakang anu kalo. Nah, nang berdiri seorang perempuan atau khunsa itu di belakang dua orang laki-laki. Kada usah gin ngiau urang lagi lah. Cukup aja gin lo. Jadi makmum belakang di sini, lang bini-bini ini kan lang di sini pulang nah. Kada lang di anu kada lah. Nyaman aja nih tuh. Hendaklah berdiri dua orang laki-laki itu di belakang imam dan berdiri seorang perempuan atau khunsa itu di belakang dua orang laki-laki. Berarti di tengah-tengah kalau inya tah. Di tengah-tengah antara dua orang laki-laki yang jadi makmum tadi. Dan jika hadir seorang laki-laki dan khunsa, nah, bancir nih. Ini bancir, bancir asli lah. Lain bebanciran. Nah, itu laki-laki nih toh. Ulun dahulu bisa di pasar, anu, lagi duduk mencak di toko urang tah. Di higa toko urang tuh bubuhan bebanciran. Bebanciran. Kena munnya ulun datang lalu membuai besalaman aja lalu. Inya laki-laki tuh ulun. Jadi limbah tak buai besalaman, maaf lah jar urang, aku bewudu jar urang. Wah. Padahal aku tahu ja bahwa nih begatuk ulun inya tuh kada napa. Soalnya inya tuh bukan bancir tapi bebanciran. Itu kada aku diulu-ului nih tuh. Amunnya memberak laju inya kada sorong. Kada aku dikawani nih tuh. Kalau babini bakawanan duinya nih tuh bisa batianan namanya. Ah, gampang kan. Ini khunsa ni dasar bancir asli, dua buting alat kelamin bisi. Ya kah? Ih, di zaman Sayyidina Umar ada urang bancir. Inya kawin lawan bebinian, bebiniannya betianan, inya dikawini lalakian, inya nang betianan. Pah, di sini Umar kayak apa urusannya ini lah? Ya kah? Zaman itu kadada pang AI lagi, kadada AI. Ya kan, AI kawa betakun lawan apa. Dan khunsa, nah, kaya apa? Dan jika hadir seorang laki-laki dan khunsa dan perempuan. Jadi tiga macam nih. Ada bebinian, ada bancir asli, ada lalakian. Hendaklah berdiri laki-laki itu di kanan imam. Di kanan imam ta berdirinya. Si bancir, Bang. Dan berdiri si bancir di belakang imam. Di belakang lalu. Jadi ini imam laki-lakiannya di sini. Si bancir di mana? Belakang. Si bini-bini pulang di mana nih? Apakah di belakang si bancir atau di belakang lang apa? Si makmum lang di sebelah kanan. Nah, ya kah? Ini gin mau kita mikirkan lah. Kada bujur jua, makanya julun lah. Amun kita nang sudah tuha ini nah, meingatakan ini biar kita hafal jua ini nah, bulik amunnya ingat lagi. Bujur, amun ingat lagi, mang kayapa cara-caranya nitu, hanya ingat lagi, Bang. Tapi pian amunnya urang lagi anum, lagi paharatannya nitu, ingatnya nitu nah. Makanya limbah tak ingat tuh sampai ke tuhanya ingat aja kena. Takuni urang masalah kada ngalih lagi nya. Makanya jurang amunnya lagi anum dah. Lagi anum, limbahnya lagi anum, lalu merasa pina ilmu tu pina masuk, lajui kesempatan tu jangan disia-siakan, banyak-banyak membaca kitab, banyak-banyak bahapal-hapal. Kenapa? Kena ada masanya, kena kada mau lagi lah, kada mau lagi. Jar arwah guruku bahari, jar guru ini, bahari rip di sini, bahari utakku sini, bah, tajam banar bahari sini. Wahini tumpul sudah sini. Wahini tumpul sudah sini. Bahari wah memaham kitab aku sini. Wah nyamannya sini. Ya kah, tek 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 sini. Wahini sini kaitu pang ada. Napanya aja tak kita beusaha kah, becari kah. Sekalinya beusaha tuh pina nyaman beusaha. Jangan teledor, jangan. Laju behimat. Ya kah, kumpulakan dulu, kena ada masanya ampih becari, masanya kada rami lagi becari ada. Ya kah? Pak yang katukannya tuh jadi paksa kada kawa lagi becari, mengurus MBG lagi. Bujuran nah. Kalau perlu siang malam, siang malam dah. Bejerikit banar nang bahari-bahari tu ih. Ulun tak ada bisi kesah-kesah nang rancak bekesah tuh, tuh keingatan bahari aja. Ya kesah bahari, kesah wahini biar ingat jua, kada tapi ingat lagi. Ya lah. Berdiri laki-laki itu di kanan imam dan berdiri khunsa di belakang siapa? Di belakang imam, dan berdiri perempuan itu di belakang napa? Khunsa. Engke itu caranya tak? Caranya. Habis. Sudah biar di situ aja dulu lah, lah. Kalau pina ada kena ngalih pulang. Syahdan, sunat apabila berbilang sop makmum bahwa berdiri di belakang imam itu sekalian laki-laki yang balig. Nah, jadi sini mun kaya ini pang urang banyak kaya ini nah. Lalu beimaman, limbahnya imam, nang di belakang imam nih cari laki-laki nang sudah balig sidin. Kaya itu cara maatur tah. Ini jangan karanakan di belakang napa? Belakang imam. Tapi boleh aja pang karanakan. Tapi karanakan nang bahari. Ulah cari karanakan nang bahari, karanak bahari tah. Nang kaya itu caranya sidin. Nah, sekalian laki-laki yang balig. Kemudian jika sudah berisi penuh sop, penuh lang pertama nih penuh, ya kah? Amun sudah penuh, amun kada penuh jangan beulah lagi lah. Jangan beulah, penuhakan dulu. Mbah itu rancak nih lang urang sumbahyang johor, asar di masjid kah. Kadang-kadang lang pertama belum napa lagi, belum penuh di situ kena beulah pulang, inya masuk ke mulai di situ. Ini beulah sap di sini nah. Kadang-kadang di situ masih napa lagi? Masih kosong, masuk pulang urang di situ, di situ pulang nya beulah napa? Sop, jadi sop tuh kaya itu nah. Ada usap atunya kaya itu kalo. Ini kaya itu nah. Ya kah? Kada mau pang kaya itu. Habisakan dulu, tuntung lo. Jadi kita biar kita di situ, biar kita di situ. Lalu pernya kita masuk ke masjid, sekalinya sap ini belum hibak, tangi ke situ, tangi ke situ. Walaupun ketinggalan rakaat pertama biar, rakaat kedua biar, rakaat ketiga biar, rakaat keempat nah jangan am. Itu habis ya itu. Kada bujur sampai yang kaya itu tah. Biar aja hilang rakaat pertama kah, kedua kah, ketiga kah, ya kah? Biar aja sidin nang kaya itu tah. Amun kada nang kaya itu, ya kah makruh pulang, hilang pulang padilat nang 27 nitu sidin. Ya, kemudian jika sudah berisi penuh sop laki-laki itu, maka berdiri bersaf di belakang mereka itu hanyar sekalian kanak-kanak. Jadi, eh, karanakan. Jadi mun ikam sumbahyang tah, ikam di belakang aja. Di belakang aja lah. Belakang aja. Tapi bahayanya kaya ini, amun inya pang badahulu di muka, kada boleh diundur. Nih nininya, makanya jua, eh, karanakan. Ya kan? Munnya sumbahyang di belakang-belakang aja, maka pas pang si karanak nih di belakang imam. Mana, ya kah? Ngalih banar urusan. Soalnya nih diundur kada boleh. Amunnya kita undur, inya haram hukumnya. Karena ini siapa aja nang badahulu, inya nang berhak. Kada boleh, itu ghosob ngarannya itu. Itu merampas ngarannya itu. Merampok ngarannya itu. Urang perampok nih kada mesti nang kaya itu pang. Angkat tangan, jar. Jadi jangan dirampok, indah, jar. Nah, kada kawa daerah situ jadi polisi ta. Kada kawa. Bujuran, arti merampok tah kada mesti kaya itu pang. Hak urang tah kita menempati, ghosob ngarannya. Kendaraan urang tah diduduki, apa ngarannya? Ghosob ngarannya. Lah. Di kendaraan urang ada, kita maapai? Kita menduduki, ghosob ngarannya. Urang kada kawa duduk di situ ampunnya. Sandal urang dipakai, dibawa baudu, jadi ampunnya bangsat banaran, haram nah. Ni inya baudu, inya ini pakai sandal anyar. Inya pakai sandal anyar. Mun inya handak baudu pakai sandal anyar, sandal ni basah. Haram sakalinya, sandal urang nang diapanya, nang dipakainya, jadi ampunnya haram, bangsat banar. Mentang-mentang pun dan apa. Iya, kada boleh tuh, ghosob ngarannya nitu. Apalagi yang kaya ini, urang dudukan, cus ini sumatnya membisiki jar. Limbah urang badiri, inya nang mendudukinya. Ghosob nitu, biarnya besurban gitu. Biarnya besurban. Ya kah? Nah, jadi ghosob tuh kada mesti nang, bah, ghosob nih, alang kada maling lagi ya kalo. Amun maling nih, tabagus dikit maling nih, nih, adabnya bagus dua urang nih tuh. Naik ke rumah urang, bapak, bediam begemet mana supaya urang jangan bangun. Dan jika hadir seorang laki-laki, sudah tadi lah. Syan apabila berbilang-bilang saf makmum bahwa berdiri di belakang imam itu sekalian laki-laki yang balig. Kemudian jika sudah berisi penuh saf laki-laki itu, maka berdiri saf di belakang mereka itu kanak-kanak. Tetapi jika terdahulu sekalian kanak-kanak nang badahulu, apang urang tuhanya pina kada mau pang diisinya oleh karanak. Hara sakalinya diundurakan. Nah, ya kah? Maka nang maundurakan ini nang besurban nih. Ya kah, sekalian kanak-kanak laki-laki, lain pernya bebinian nang di belakangan itu tuh, undurakan kada apa-apa jua tuh lah. Kepada saf yang pertama, maka tidaklah diundurkan mereka itu kepada saf yang di belakang, kada bulih inya tuh diundurakan, kada bulih. Ya kah? Jadi jar karanak tuh kada bulih pian jar. Haram pian jar. Ya, di mana ikam tahu jar? Malam Ahad apa gunanya jar? Oh, iya kah? Ih, malam Ahad jar. Jadi jar nang urang tua, paham karanak nini lah. Malam Ahad pian buka halaman 30 jar. Bah, juz 2 pulang artinya, bah, jar urang nini, bah, anda kada kumbayangakan kena. Mang kaya apa artinya hebatnya jikarnya karanak nini. Paham nang kaya itu. Ih. Dahulu ulun bisa, anu, Syekh Ismail Yamani lah. Syekh Ismail Yamani, Syekh Ismail Zain Al Yamani. Ya kah, sidin ini bisi anak ngarannya Muhammad. Muhammad. Ulun bisa, urang bisa, ulun bisa mendangar tah betakun lawan Guru Jamhuri. Guru Jamhuri sidin mengaji di Mekah lawas. Ya kah? Lawas banar, badahulu kada Guru Hatim, badahulu kada guru, urang tuha tah. Betakun urang tuh, anu, guru jar, itu Muhammad tuh kaya apa pendapat pian jar, anu tuh. Jadi sidin, wah, Muhammad ni luar biasa sidin. Luar biasa sidin. Muhammad ni bisa melebihi daripada abah lagi pinanya sidin. Ya kah? Kenapa? Aku waktu mengaji lawan abahnya sidin. Aku waktu mengaji lawan Syekh Ismail Yamani, lah aku kaji sidin kitab gono-gono. Tuhfah, ya kan, Majmu' sidin. Ini Muhammad ini sidin umpat di majelis tu mengaji, umurnya hanyar 7 tahun sidin, dan inya sidin kawa napa menyerap tu kawa sidin pada umurnya hanyar berapa sidin? Hanyar 7 tahun nang dibaca sidin Tuhfah, Nihayah, ya kah, nang Majmu' nitu sidin. Ya teh inya sidin kawa menyerap nitu, nang itu bingung aku sidin. Pada umurnya hanyar 7 tahun aja hanyar. Ya Allah lah. Ya Allah. Oh, paham nah jar napa? Berapa umur ikam? Berapa? 18? Nah, mesti apa tahu? Kepada saf yang di belakang, dari karena kanak-kanak itu sejenis jua sama tia lelakian dengan laki-laki yang balig. Bersalahan jika terdahulu khunsa atau param, nah itu bulih am diundur. Kenapa? Kada sejen, walaupun inya badahulu kada sejenis. Pada saf yang pertama maka diundurakan ia kepada saf yang di belakang. Dan jika tiada penuh saf laki-laki, gini pang, kada penuh lelakiannya, ya kah? Datang bebinian kah? Laki-laki yang balig itu maka dipenuhi dengan kanak-kanak. Ayu ja kanak-kanak tu sidin umpat ke mana? Sekalinya ada saf pertama belum penuh lagi, karanakan di saf kedua. Jadi jua urang tuha, anu jar, oh kada kawa jar, karanakan di saf kedua aja jar. Nah, ini karanakan kada kawa dididik jua nih. Kada paham berarti, kada nyerap ngarannya nih. Dipenuhi dengan kanak-kanak. Kemudian maka bersaf di belakang kanak-kanak itu sekalian khun. Jadi pulang nang si bancir nih, kada di tengah sini, kada di situnya. Di belakang siapa tuh deh? Di belakang karanakan. Ah, iya kah? Makanya di wadah Guru Sya'rani ulun bisa membaca kitab sidin, ngarannya, kitab tu judulnya Islahul Masajid ngarannya, ya kah, membujurakan nang pina mauk, nang salah-salah di mana, di masjid, ngarannya Islahul Masajid, ada di kitab di rumah sidin tu kitab. Di belakang kanak-kanak itu sekalian khunsa, kemudian maka berdiri di belakang khunsa itu sekalian parampuan. Nah, jadi mun dilihat kayak ini pina kada taatur pang. Pina kada taatur, tapi kayak itu aturannya sidin. Maka apabila disalahi tertib yang tersebut itu, maka ya itu hukumnya napa? Makruh, bah kada gapan makruh. Kita begawi kada bapahala, ya kah? Isya sudah? Oh, Isya ya sudah. Dan demikian lagi. Nah, di sini dulu lah. Allah Subhanahu wa taala a'lam. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا يا الله ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا. اللهم فارحم والدينا ومشايخنا. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وأهل بيتنا وتلاميذنا من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين.